Qhov video ne. Nrog Hmoob nyob, nrog tuaj noj tshoob na. Laij, tshoob na. Twb yuav tsum, tab sis mas caij mus thiab los twb yuav mus thiab na. Saib tus vauv na. Coj nej mus saib tus vauv no sis cas tus vauv plawv lawm. Tus vauv ntshe lawv muab coj mus qhov twg ces tsis pom tus vauv lawm. Ces thaij tsis laib tus vauv nej saib. Kuv thaij tus vauv ua na ces tsis pom, nej coj mus dag los? Qhov no yog lawv ua tshoob nyob rau toj siab, pem kuv tus dab laug lawv kuj tseem nyob rau toj siab. Koj niam thaij tsam no thiaj tsis muaj neeg coob. Lub zos ntawm yog zos toj pem toj siab, kuv lub zos thaum ib txwm yug kuv los. Phaj yog tau yog 10 lub, 10 lub phaj, thiab nplog yog ib daim. Niam txiv hauv tsev no tus muab tau phaj 3 lab no coj tshiab no. Muaj li ntawd. Mas xis ko ces wb tsis tau tab sis mas yog tau yog 3 lab thiab rau xeem 30 tawm muab tuaj rau kuv tib neeg tau 3 lab thiab. Twb yuav mus thiab na tam sim no. Tam no ces lawv twb yuav mus thiab. Ib pliag saum no ces lawv pais. Pais tus uas los mus pem toj siab, los mus pem toj siab. Peb nyob pem toj siab ces peb tseem ua no na. Noj tshoob ces ua no los yeej lom zem na. Ua no los yeej lom zem, yeej zoo kawg. Nyob pem toj siab ces no kuj lom zem kawg na.